Om mijn visie te geven over hoe je eigenlijk in Awe nos ta tin un evenemento pa e samenswerking entre Kunstrijkste Nederlanden y Aruba 2.0, locual cu ami enfoca awe ta e parti di fintech, unda cu nos di Fundacion Mito Cruz ta pensa cu un di e puntonan cu nos mester trece dilanti ta cu nos tin cu desaroya e parti di fintech. Fintech ta ta tecnologia financiero unda cu e transaccionnan di banco, di financias ta bay hopi mas facil, hopi mas supel y hopi mas barato ki locual cu nos tin actualmente. Manera nos ta tende awe tambe Jan Ebbing a bisa cu tin hopi talento ta cana akinan na Aruba, pero e unico cos ta cu ya door di e lek di fintech nos no por participa optimalmente den e economia mundial cu nos ta bibendo den awoki. Nos ta biba den un pais cu ta importa mayoria cos, e regimen financiero tambe ta set up asina cu ta mas facil pa bo manda placa afo, pa bo cumpra cos afo, pa bo importa nan. Pero pa haci lo contrario ta hopi dificil. Si bo ta un designer of bo tin un website of algo, e ta hopi dificil pa bo set, pa bo usa plataformanan como manera PayPal of Google Pay of Apple Pay. Como ciudadano di Aruba e ta hopi dificil pa bo beneficia di e tecnologianan aki. Hulanda tin un sistema di tecnologia hopi developed, pero nan tin un shortcoming, un challenge. Un challenge ta cu nan tin solamente 17 miyon hende. Dus compara cu nan bisiñanan, nan mercado ta relativamente chikito. Anto, einan mi ta kere cu nos como Aruba por hunga un rol den dje. Mesun cos cu nos a haci temporada cu TNO tabata akinan, cu bo por a wak cu tin varios paisnan, varios companianan di otro pais tabata bin Aruba pa haci uso di e servicio di TNO, mi ta kere cu nos haci mesun cos cu tecnologianan financiero tambe. Dus esey ta locual cu mi a enfoca awe nochi, cu mi ta kere ta algo cu mester tin su atencion y nos como Fundacion Mito Cruz lo bay trece e oportunidadnan dilanti y con nos por haci esaki mas lihe y mas rapido posibel. Con bo mes a mira sosten di parti di e comunidad di Aruba pa e evento aki educativo, caminda nan a diferente cosnan y bo ta trece intercambia diferente ideanan tambe? Nos mester busca mas stoel. Dus nos a verwacht menos hende, pero nos a yama hopi hopi hende akinan. Hopi hende young, hopi hende cu ya ta buscando un ya, nan ta buscando un solucion pa futuro, paso nos ta para keto. Tin hopi hende ambicioso akinan na Aruba, nan ke bay dilanti, nan tin conocimento, nan tin idea, nan ta ambicioso, pero pa ya, Aruba su mercado ta keda chikito, nos sa cu nos por competi den mercadonan internacional. E unico cos cu nos falta aki ta e toolsnan pa nos por competi riba e mercado internacional unda nos por brinda nos servicionan na gewoon mundialmente. Kico ta mas preguntanan cu a bin den direccion di parti publico tur aki? Ja, eigenlijk pa aclarear fintech, kico ta. E no ta algo nobo. E, ja, awoki no ta hayando un nomber. So, ja, awoki ta algo cu contactloos betalen, dus cu bo ta tap bo kaartje, ta algo recientemente aki na Aruba. Cu cu bo bay, si bo bay supermercado, nan ta puntra bo, mi mag di tap bo kaartje? Unda den paisnan desaroya, mi ta tap mi telefon. Dus bo ta wak toch cu akinan na Aruba e fintech ta algo hopi hopi nobo ainda. Y esey ta e mayoria pregunta ta kico ta, con nos por usa y con nos por beneficia di dje. Kico ta e mensahe final cu bo kier laga atras cu e evento aki? Cu locual cu a para, ja, despues cu TNO a bay, uno, e tin cu continua, pero dos tambe, mi ta kere cu tin hopi hende local. Hopi capacita, hopi studia, cu hopi conocimento, hopi experticio, cu ta bay na ambicion nan tey, y locual cu mi kier trece dilanti ta, don't give up, keda pusha bay dilanti. Nos kier cambio, nos tin cu traha duro pa cambio aki, y nos como Fundacion Mito Croes lo tey pa nos, ja, brinda e cambio cu nan.